2021 hk'awꞈ April ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, vaꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 12, 13. Yawˇ hui hk'a bvuhˆ g'a caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'oˆ ve, Teꞈ chiˉ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, caˇ leuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'awˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ hui k'awꞈ g'awˇ ve teˇ yanˇ, choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ htaꞈ caˇ leuˉ taˍ ve teˇ hpaˍ 12 hk'awˍ lawˇ g'a ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ g'a ve maˇ cawˬ. Mission Impossible k'oˆ ve awˬ ha teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ ha teˇ hpaˍ Tom Cruise yawˇ loꞈ-e leh te taˍ ve awˬ ha chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ca te maˇ g'a, ca hpehꞈ maˇ g'a taˍ tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a hpehꞈ hk'a g'a te leh htawnˍ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi gaꞈ nyi sha jaˇ ve yoˬ le. Impossible k'oˆ ve chaw, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, I leh M awˬ hk'oˆ lo apostrophe S teˇ maˬ keu-a k'o, impossible hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, bon maˍ ve laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ yaw taˉ peuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Maˇ hpehꞈ la sheˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la g'a ve awˬ lawn Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la g'a ve awˬ lawn Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 1 te 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ nyiˇ hkeh htaꞈ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ g'awˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ ngaˇ maˬ hkawꞈ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ mawˇ ve k'o, maˇ hpehꞈ g'a tiˉ dawˇ ve awˬ lawn k'o, Hpiˇliˇpuˆ htawnˍ ma dawˇ le. Ka nehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo, hpu 200 yuˬ tawˆ-a leh hkaoˍmonˇ ca vuiˬ-e k'o kaꞈ, chaw chi ma ma ve awˬ hkaoˍmonˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ leh g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ. Hpehꞈ maˇ g'a. Hpiˇliˇpuˆ chi hk'e dawˇ ve, Anˍdrehˍ yoˬ law k'o, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ geh g'a taˍ ve, choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh k'oˆ ve chi, chaw chi ma ma ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te ca caˍ g'a-o, ca hpehꞈ maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh oˇ ve htaꞈ yawˇ mawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ chi ma ma htaꞈ caˍ piˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ aˬ htoꞈ ma te tcuh le? Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ moˍ awˬ moˍ te leh mui tcuh-oˬ le. Chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ mui tcuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo le, htoꞈ ma pa taw le, cawˬ taˍ ve a ciˉ ceh tiˉ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ chi nyiˇ hkeh chi ve htaꞈ cuˇ leh chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ caˍ piˇ tuˬ ve k'o, cawˬ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ peuˇ a laˇ teˇ maˬ te leh te k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ ca mawˬ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw chi moˍ htaꞈ mui tcuh leh aˬ htoꞈ ma te te ve le. Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ hkaoˍmonˇ ca vuiˬ tcuh-a ve maˇ heˆ. Anˍdrehˍ geh yuˬ laˬ ve, cawˬ taˍ ve, choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh, chi ve htaꞈ ceh cuˇ ve awˬ hk'aw lo caˍ piˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˬ cawehˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ sheh hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ cawehˬ ve a cawˬ la tuˬ te ve maˇ heˆ. Cawˬ ve a ciˉ ceh tiˉ ve chi ve htaꞈ, cawˬ ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ peuˇ teh leh caˍ piˇ tuˬ te ve chaw shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ. Awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o aˬ htoꞈ ma le. Cawˬ ve chaw maˇ maˇ ve awˬ, caˇ lawꞈ maˇ cawˬ ve awˬ, chaw mawˇ k'aꞈ caˇ maˇ g'a ve awˬ, yaˇ ehˉ ceh tiˉ caˇ g'a ve awˬ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ chehˇ. Cawˬ ve chi chi hk'e k'aꞈ yaꞈ piˇ, a ciˉ ceh tiˉ ve kaꞈ, chaw chi ma htaꞈ caˍ tuˬ yawˇ dawˇ nyi ve. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh, chaw 5000 g'a caˍ piˇ tuˬ ve hk'aˬ hk'e te caˇ tuˬ ve le. Hpiˇliˇpuˆ shawˍ ve awˬ hk'a leh, hpu 200 vuiˬ-a leh, chaw chi ma caˍ k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ leh maˇ g'a taˍ k'oˆ ve awˬ. Teˇ hkui awˬ 200 maˇ heˆ sheˍ, teˇ hkui 100 hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh cawˬ taˍ ve chi maˇ heˆ ve awˬ, chaw 5000 ve hk'aˬ hk'e te caˇ g'a tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ ve htaꞈ awˬ peuˇ teh ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ lehˬ, yawˇ chi ve htaꞈ pehˬ caˍ te ve naˇ aˬ htoꞈ ma awˉ lawˉ te le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve ka naˉ 11 awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo a ciˉ ceh tiˉ maˇ k'oˆ, maˇ maˇ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ cawˬ-a kaꞈ, Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te g'a kaꞈ, hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha te laˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ lawˬ yuˬ tuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, chaw chi ma ma caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leuˉ maˇ g'a cawˬ tuˬ maˇ g'a baiˬ tuˬ awˬ pon k'awꞈ g'awˆ hpoˆ tcuh ve, caˇ lanˇ hk'a dehꞈ te tcuh ve, caˇ baiˬ ve, yehˇ baiˬ ve, laˇ lehˉ te baiˬ ve, laˇ lehˉ te sho baiˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ shaw hpoˆ tcuh ve k'o, choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ teˇ ceuˬ ceh tiˉ, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ve ceh tiˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma leuˉ la le k'o, 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Maˇ hpehꞈ g'a law laˇ? Maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Maˇ hpehꞈ sheˍ ve k'oˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ taˍ k'o, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve a ciˉ ceh tiˉ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, anˇ tuˬ uiˍ ve uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a leh yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ pon, ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ maˇ te laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa awˬ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kaꞈ chehˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ tuˬ le. Maˇ hpehꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ te puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ hk'a peu-eˬ te g'a tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Maˇ hpehꞈ la sheˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yonˍ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ yonˍ loˬ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpehꞈ la piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ te taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ piˇ laˇ leh, naˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ, anˇ tuˬ te tuˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ceh tiˉ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ maˇ cawˬ ve jeꞈ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve teꞈ ve co ha teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui lehˬ pehˆ pehˆ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ leuˆ yuˬ taˍ ve, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma luˬ leh maˇ hpehꞈ g'a taˍ te maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui dawˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ shiˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ teuꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ pehˬ caˍ pehˬ taw piˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ oˇ teˇ kaˬ lo jiˆ k'ai tuˬ k'oˆ piˇ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, maˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ te g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ leuˉ leh maˍ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn leuˉ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.